Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom kwv tsoom tij, tsoom me nkauj muam yawm yij, nrog rau tsoom saib thiab cov mloog, tsoom kwv tij kwv npawg, tsoom nkauj muam pog yawg txhua leej txhua tus, tsoom mloog mog thiab tshua. Hnub no kuv Yeej Koob Thoj rov qab los muab zaj dab neeg tsov tswv xya los sau neeg mus ua tub rog uas yog phaj 12 yuav rov qab coj los tham los piav rau sawv daws tau mloog mus ib pliag tom ntej no. Nyob rau hauv kuv zaj dab neeg no, kuv yuav los tham txog peb Hmoob cov txawj qeej puag thaum ub uas yog peb Hmoob Lis Txuj Ci. Yuav coj los tham rau peb mloog ib pliag zog tso, kuv mam rov qab los tham txog dab neeg tsov tswv xya rau peb mloog dua. Nyob rau hauv lub zos Xyoob Iab muaj ib xyoos lub sij hawm ntawd yuav txog 30, ces txawm cia li muaj ib tug tub hluas Suav tuaj puag Suav teb tuaj uas yog cov Hmoob Paj Tag Lag ntag. Tus tub hluas Hmoob Suav ntawm no ces nws txawm cab tau ib tug nees thauj ib nra ntaub ib nra xov tuaj txog rau hauv lub zos Xyoob Iab. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav tuaj ua laj ua luam txog rau hauv lub zos Xyoob Iab, lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais rau tus tswv zos hais tias, Tswv zos, koj sim pab tshaj rau niam txiv pej xeem sawv daws soj, ua li niam txiv pej xeem sawv daws puas muaj leej twg xav yuav ntaub yuav xov no ces tuaj yuav ntawm kuv tau. Lub sij hawm ntawd ces tus tswv zos thiaj li hais rau niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, Kuv cov niam txiv pej xeem sawv daws, muaj ib tug Hmoob Suav tuaj ua laj ua luam txog rau hauv peb zos. Niam txiv pej xeem sawv daws yog leej twg xav yuav ntaub yuav xov coj mus xaws khaub ncaws hnav no ces ho pab tau yuav ntawm tus tub hluas Hmoob Suav no tau. Thaum tus tswv zos tau tshaj tawm li no, niam txiv pej xeem sawv daws thiaj li nqa yeeb ua zom ua zaws tuaj pab tus tub hluas Hmoob Suav ntawd yuav ntaub yuav xov. Cov niam txiv pej xeem sawv daws thiaj li tuaj pab tus tub hluas Hmoob Suav no yuav yuav nws cov ntaub cov xov tau ib ntus xwb ces tus tub hluas Hmoob Suav cov ntaub cov xov thiaj li tag lawm. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog peb Hmoob lub tsiab peb caug thiab. Yog li no tus tub hluas Hmoob Suav ntawd thiaj li nyob nrog niam txiv pej xeem sawv daws hauv lub zos Xyoob Iab noj peb caug. Muaj ib hnub ces tus tub hluas Hmoob Suav ntawd txawm hais rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, Kuv tuaj puag Suav teb tuaj, tuaj lub zos Paj Tag Lag tuaj. Yog li no kuv xav nthuav ib qho txuj ci rau peb sawv daws tau saib. Lub sij hawm thaum tus tub hluas Hmoob Suav hais li ntawd rau cov niam txiv pej xeem sawv daws tas, tsis hais cov laus cov hluas nrog rau cov me nyuam yaus thiaj li los muab tus tub hluas Hmoob Suav ntawd sawv vij vog saib seb tus tub hluas Hmoob Suav ntawd yuav ua dab tsi rau lawv saib ntag. Lub sij hawm ntawd ces tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau tus tswv zos hais tias, Tswv zos, ua li koj puas muaj ntawv cov ntawv Hmoob uas nej xij hais coj los ua neeb ntawd tiag? Tus tswv zos thiaj li rov qab teb rau tus tub hluas Hmoob Suav hais tias, Cov ntawv Hmoob ntawd xwb mas muaj kawg. Thaum no tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau tus tswv zos hais tias, Yog tias koj muaj no ces koj mus nqa daim tuaj rau kuv seb, koj mus nqa rab txiab tuaj thiab os. Thaum hais li no tas tus tswv zos thiaj li los pem tsev los nqa tau ib daim ntawv dawb loj loj uas yog cov ntawv ua neeb ntawd. Nws npaj kiag tau rab txiab mus txog nws cev loo rau tus tub hluas Hmoob Suav. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li muab rab txiab ntawd coj los txiav rau daim ntawv dawb dawb ntawd, muab txiav ncig daim ntawv ua ib txoj hlua ntev ntev ib kab ntev ntev. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav muab daim ntawv txiav tau ib kab ntev ntev ib pluaj ntev ntev li ntawd, tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau tag nrho cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, Tam sim no kuv yuav muab daim ntawv no noj rau nej saib ntag. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav ntawd hais li no tag, tus tub hluas Hmoob Suav ntawd thiaj li txhua tes khaws nkaus ib tog hlua ntawd, cev loo rau qhov ncauj, zom zuj zus nqos zuj zus ib tog zus tuaj ntag, muab noj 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 daim ntawv nqos kiag rau hauv plab lawm. Tus tub hluas Hmoob Suav muab daim ntawv noj tag rau hauv plab ib pliag zoj, tus tub hluas Hmoob Suav ntawd ncab ncab cev tas, tus tub hluas Hmoob Suav txawm hais rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, Nej sawv daws rov qab saib os, tam sim no kuv twb muab daim ntawv noj rau hauv plab tas lawm, kuv yuav rov qab thau daim ntawv los rau nej saib dua. Lub sij hawm ntawd ces tus tub hluas Hmoob Suav ncab ncab caj dab tas, nws thiaj li cev tes kiag rau qhov ncauj rub kiag tau ib tog ntawv, lauj ib kaj zuj zus tuaj, lauj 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 coj los tso ib pawg ntawm nws xub ntiag nco lawm ntag. Lub sij hawm ntawd mas niam txiv pej xeem sawv daws zoo siab thiab qhuas kawg nkaus, sawv daws qw ua zom zaws thiab npuaj teg hais tias, Ua zoo saib tiag tiag li. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav tau los nthuav txuj nthuav ci rau niam txiv pej xeem sawv daws saib tas, lub sij hawm ntawd ces tus tub hluas Hmoob Suav tab tom yuav los mus tsev los rau pem tswv zos lub tsev, ua li cas cia hnov lub suab me nyuam yaus qw nrov nrov pem roob tuaj hais tias, Ha ha ha, kuv twb pom tas lawm, tus Hmoob Suav ko mas txawj dag tshaj plaws. Nej tsis pom xwb os, kuv nyob puag saum ntsis ntoo no mas kuv pom zoo tshaj plaws li os. Tus Hmoob Suav ko ces muab cov ntawv coj rig nws lub caj dab, ib sim ces nws rov qab thuav ntawm lub caj dab los tso ntawm nws lub xub ntiag nej pom xwb mas. Thaum tus Hmoob Suav thiab cov niam txiv pej xeem sawv daws hnov lub suab qw nrov nrov luag nrov nrov pem roob tuaj, lawv sawv daws thiaj tig hlo mus saib no ua cas muaj ib tug me nyuam yaus hnub nyoog li 10 xyoo, nce ib tug ntoo txiv kab thoj loj loj nyob puag saum lub ntsis txiv kab thoj ntsia. Yog li no hais txog kev cai yees siv mas yees tsis tau tej xyoob tej ntoo, koj tsuas plooj tau lawv lub qhov muag xwb, tsob xyoob tsob ntoo koj yees tsis tau. Yog li thaum no tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li yees plooj tsis tau tus me nyuam tub ntawd lub qhov muag, thiaj li ua rau tus me nyuam tub ntawd pom txhua tsav txhua yam. Tus me nyuam tub ntawd los ua li cas nws ho tsis tos kom tus tub hluas Hmoob Suav ntawd los mus tsev tso, nws mam li qhia rau niam txiv pej xeem sawv daws. Nws cia li muab rhuav tam sim ntawd ua rau tus tub hluas Hmoob Suav ntawd poob ntsej muag txaj muag. Tus tub hluas Hmoob Suav no nws kuj yog ib tug paub txuj ci paub khawv koob thiab. Txog txij luag ib leeg es luag lav tuaj puag pem Suav teb tuaj ces Luag yeej tsis yog neeg dog dig li lawm. Lub sij hawm ntawd tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li los kiag tsev. Nws qhuav los ploj kiag tom tsev no xwb ua li cas txawm sim hnov tus me nyuam tub poob puag saum lub ntsis txiv kab thoj los rau hauv av rig ruag poog. Tus me nyuam tub ntawd da da rau hauv av ntsuj ntsuj ib pliag zoj xwb ces cia li tuag lawm. Cov niam txiv pej xeem sawv daws nrog rau tus me tub ntawd niam thiab txiv, nrog rau tus tswv zos sawv daws kuj tsis pom qab hais li cas, rau qhov hais tias yus kuj tsis paub tseeb hais tias xyov tes yog tus Hmoob Suav ntawd ua khawv koob mus tua nws thiaj li poob los xyov tes yog nws plam tes es nws thiaj li poob xwb. Thaum tus me tub poob ntoo tuag li no, lawv thiaj tau coj tus me tub ntawd coj mus ua dab ua qhua. Lub sij hawm ntawd nyob rau hauv lub zos Xyoob Iab muaj ib tug tub hluas lub npe hu hais tias Huaj Xeem Hmoov Thoj. Tus tub hluas Huaj Xeem Thoj no yog ib tug tub hluas uas txawj qeej tshaj plaws nyob rau ib puag ncig ntawm lub zos Xyoob Iab ntawd. Lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj mus thov tau tus tub hluas Huaj no tuaj tshuab qeej rau tus me tub tuag no. Thaum lawv cov tub xyom cuab tau tuaj thov tus tub hluas Huaj no mus tshuab qeej rau tus tub tuag no, uas yog tshuab zaj qeej tu siav ntag. Lub sij hawm thaum nws tshuab zaj qeej tu siav tag, ua li cas tus tub hluas Hmoob Suav ntawd cia tuaj tshwm rau hauv lub tsev tuag ntawd thiab. Thaum no tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau tus tub Huaj Thoj hais tias, tus kwv, koj puas kam no ces kuv qiv koj rab qeej tshuab ib pliag soj. Tus hluas Huaj Thoj thiaj li hais rau tus tub hluas Hmoob Suav hais tias, tau kawg tij laug, kav tsij sib pab tshuab thiaj li sov tsev os. Huaj Thoj thiaj li cev loo Huaj Thoj rab qeej rau tus tub hluas Hmoob Suav. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li muab rab qeej coj los tshuab tshuab ib pliag. Tus tub hluas Hmoob Suav rov qab cev rab qeej rau tub Huaj Thoj, ces tus tub hluas Hmoob Suav cia li los zaum puag tim txaj no tham pem lawm xwb. Ib chim nws tham tham nrog ib tug yawg laus, tus yawg laus thiaj li hais rau tias, nyob rau peb ib puag ncig ntawm no ces tus tub hluas Huaj Thoj peb thov tuaj tshuab qeej tam sim no mas yog ib tug tub hluas txawj qeej tshaj plaws. Hais txog kev sib tw tshuab qeej xwb ces nyob rau peb ib puag ncig ntawm no yeej tsis muaj leej twg tshuab qeej yeej tub Huaj Thoj kiag. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav hnov tus yawg laus tham li no rau tus tub hluas Hmoob Suav tas, tus Hmoob Suav niam ncaws hau tag, tus Hmoob Suav cia tawm mus nraum zoov lawm, cia li tsis nrog tus yawg laus ntawd tham lus lawm. Tus yawg laus tsuas xav hais tias tej zaum tus hluas no tawm mus tawm rooj xwb. Ua li cas tus tub hluas Hmoob Suav ntawd mus ntev loo ib chim zoj nws ho nqa tau rab qeej me me tuaj txog. Rab qeej ntawm no nws yog rab qeej Hmoob Suav, nws nqa puag tom Suav teb pab thaj lag tuaj ntag. Nws tuaj txog ces nws txawm hliv tau ob khob cawv rau tub Huaj Thoj thiab nws hais rau tub Huaj Thoj hais tias, tus hluas tus kwv, kuv hnov lub zej lub zos ntej thaj qaum pem tsav hais tias koj mas txawj qeej tsheej plaws li. Kuv nyob puag tom Suav teb tuaj, kuv tuaj lub zos pab thaj lag tuaj, kuv rab qeej no kuv nqa puag tom Suav teb tuaj ntag kwv tij. Kuv tuaj zaum no kuv xav tuaj nrog koj sib tw ntag. Ua li cas ua los koj tsum nrog kuv sib tw kom tau xwb xwb li ntag. Yog tias koj sib tw yeej kuv na, kuv tuaj yeem muab ib tshoj nyiaj rau koj ntag tus kwv. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav los yog tus tij laug Hmoob Suav no cia li los hais li no rau tus kwv Huaj Thoj, Huaj Thoj thiaj li rov qab teb rau tus tij laug Hmoob Suav no hais tias, ab tij laug, kuv twb tsis txawj thiab as. Luag tej lam qhuas lam cav xwb, kuv twb tsis txawj, ntshe kuv nrog koj sib tw tsis tau tij laug. Thaum no tus Hmoob Suav rov qab hais tawv nkuav rau tus kwv Huaj Thoj hais tias, tus kwv tus hluas, koj yuav tsum nrog kuv sib tw xwb. Yog tias koj tsis nrog kuv sib tw mas yeej hais tsis taag li ntag os tus kwv os. Yog sib tw koj yeej kuv, kuv tuaj yeem muab ib tshoj nyiag rau koj. Yog tias koj twv tsis yeej kuv ces kuv tsis yuav dlaab tsi thiab, kuv tsuas yuav koj tus taav nyuj xwb na. Thaum zoo li no lawm ces tus tub hluas Huaj Thoj thiaj li xav hais tias txawm li cas los tus hluas no yuav tsum nrog kuv sib tw kom tau xwb xwb li ntag. Yog li no tus tub Huaj Thoj thiaj rov qab hais rau tus tub hluas Hmoob Suav hais tias, tij laug, ua li cas los koj xav nrog kuv sib tw xwb xwb no ces koj yuav tsum tau pab hais ob tug kev txwj neeg laus los nyob ntawm no hnov wb cov lus lauj. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li mus coj kiag tau ob tug kev txwj neeg laus los txog ntua, tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau ob tug kev txwj neeg laus ntawd hais tias, kuv hais li no rau neb ob tug hiav txwj paub hais tias kuv tuaj puag tom Suav teb tuaj, kuv lub npe hu ua Fooj Xeem Hmoob Vaaj, tuaj lub zos Paj Tag Lav tuaj. Kuv rab qeej no yog rab qeej Suav ntag. Kuv tuaj zaum no kuv xav tuaj nrog tus tub hluas Huaj Thoj no sib tw ntag. Yog hais tias wb sib tw nws yeej kuv no ces kuv muab ib txhoj nyiag rau nws ntag. Yog nws twv tsis yeej kuv ces kuv noj nws tus tav nyuj ntag hos. Hais li no rau neb ob tug hiav txwj paub os. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav los hais tawv nkuav rau ob tug kev txwj neeg laus lawm thiab, thaum no ob tug kev txwj neeg laus thiaj li hais tias, neb ob tug hluas neb ob txoj kev sib tw no, neb yeem neb, neb txaus neb siab. Tiam sis nco ntsoov hais tias nyias yuav tsum nco qab ntsoov nyias cov lus. Yog thaum muaj ib tug yeej tug swb, thaum ntawd yuav tsum ua kom raws li cov lus cog tseg. Thaum Huaj Thoj thiab tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj sib tham nrog ob tug kev txwj neeg laus tas li no, nyob rau hauv lub tsev no cov neeg tuaj pam tuag tuaj zov hmo cia li los ntsauv Huaj Thoj thiab tus tub hluas Fooj Vaj ntawd ncig tag vij vog nkawd lawm ntag, saib seb nkawd yuav sib tw mus li cas. Nyob rau hmo no tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj thiab tus tub hluas Huaj Thoj nkawd sib tw ib hmos kaj ntug. Nyob rau hmo no hauv lub tsev tuag no mas qeej nrov ib hmos kaj ntug yeej tsis ntseg ib pliag hlo li. Nyob rau hnub ntawd kaj ntug tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj thiab tus tub Huaj Thoj nkawd rov qab sib tw tshuab ib hnub tsaus ntuj thiab, ua rau nkawd ob lub taub qeej mas kua qaub ncaug si laws xwb ntag, si laws npaum li muab dej ywg rau. Thaum no ua rau tub Huaj rab qeej tsis nrov lawm, rau qhov hais tias nkawd twb sib tw los tau ib hnub ib hmos no lawm. Qeej yog tias koj tshuab ntau ces rab qeej ntawd xu yuav nrov tsis zoo lawm. Thaum no tub Huaj thiaj li hais rau tus tub Hmoob Suav ntawd hais tias, tij laug, kuv rab qeej los nrov tsis zoo lawm thiab, wb twb sib tw los tau ib hnub ib hmos no lawm, wb sib tw li no xwb tau kab tij laug. Tus Hmoob Suav yeej teb tawv nkuav hais tias, Tsis tau li hos, yuav tsum sib tw kom muaj yeej muaj swb li lauj. Huaj Thoj thiaj rov qab teb rau tus tub hluas Hmoob Suav hais tias, Tij laug, ua li cas los yuav sib tw xwb no ces koj ua siab ntev nyob tos kuv rov qab mus nqa kuv tij laug rab qeej tuaj txog tso wb mam sib tw dua. Huaj Thoj no mas nws muaj rau leej kwv tij, nws muaj ob tug tij laug muaj peb tug kwv. Tag nrho lawv rau leej kwv tij ntawd tus twg los puav leej txawj qeej tag nrho, tiam sis mas nyob ntawm lawv rau leej kwv tij ntawd ces Huaj Thoj yog tus txawj dua ntais. Yog li no Huaj Thoj thiaj li ncaj qha rau puag nram tij laug lub tsev mus nqa kiag tij laug rab qeej tuaj txog. Huaj Thoj thiab tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj nkawd rov qab sib tw hmo no ib hmos kaj ntug, sib tw tshuab qeej tsis muaj tus yeej tus swb li ntag. Nyob rau hnub no ces twb yog hnub uas coj tus me tub ntawd coj mus zais coj mus sam sab lawm ntag. Nkawd ob leeg yuav tsum sib tw kom txog ntua lub sij hawm uas coj tus me tub tuag no coj mus pov tseg, thiab tsis tas li ntawd los txog lub sij hawm ntawd, yog hais tias tsis tau muaj tus yeej tus swb, ces nkawd yuav tsum sib tw tom tej tshav puam rau sawv daws saib li ntag. Ob tug hluas no txoj kev sib tw tshuab qeej zaum no tsis paub hais tias ua li cas nkawd ob leeg tej txuj ci tshuab qeej no yuav ntau tag npaum li no. Nkawd twb sib tw tshuab qeej los tau ob hnub ob hmo no lawm yeej tsis muaj tus yeej tus swb li. Thaum ntej ces sib tw tshuab qeej tuag, qeej hlawv ntawv, qeej plig. Dhau ntawd ces cia li los sib tw tshuab qeej ntsuag, qeej tsis muaj kwv muaj tij, qeej tsis muaj nkauj muaj muam. Cov tsis paub tshuab qeej los cia li los ntsauv, cia li los saib li, lom zem kawg nkaus. Ob tug tshuab qeej tsis yog tshuab qeej zoo zoo, ob tug tshuab qeej ceg tawv, tshuab qeej ncig nphau, tshuab qeej ntog toj, tshuab qeej khwb rwg, tshuab qeej ntxeev tiaj, tshuab li cas los muaj txhij muaj txhua. Nkawd ob tug tub hluas sib tw tshuab qeej los tau ob hnub ob hmo no, lub sij hawm ntawd ces twb noj su tag, twb yuav coj tus tuag ntawd coj mus faus lawm. Tus tub huaj thiaj li xav hais tias, Ab, tus Hmoob Suav no ua li cas yuav heev tag npaum li no? Nws txuj ci yuav siab tag npaum li no, ua li kuv puas yuav yeej nws? Tub huaj Thoj thiaj li hais rau tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj hais tias, Tij laug, koj nyob qhov no tos na, kuv mus me ntsis hauj lwm tom tsev ib pliag zoj rau kuv mam rov qab tuaj nrog koj sib tw dua. Tub huaj thiaj li ncaj qha los rau puag tom tsev los hais tsuag tsuag ob tug tij laug thiab peb tug kwv hais tias, Kuv twb nrog tus Hmoob Suav no sib tw qeej los tau ob hnub ob hmo no lawm. Neb ob tug tij laug thiab nej peb tug kwv yuav tsum tau nrog kuv mus nrog tus Hmoob Suav no sib tw, vim hais tias tus tub hluas Hmoob Suav no nws yog tus neeg uas txawj qeej txawj txuj ci qeej siab tshaj plaws li. Nej tsib leeg yuav tsum nrog kuv es peb rau leej peb mus nrog tus Hmoob Suav no sib tw mas peb thiaj li yuav yeej tus Hmoob Suav no tau. Yog nej tsis nrog kuv mus ces ntshe kuv yuav yeej tsis tau tus Hmoob Suav no hlo li ntag. Thaum no lawv tsib leeg kwv tij ntawd thiaj nrog huaj tuaj txog. Lawv rau leej kwv tij ib leeg tshuab ib rab qeej ncig tag nrho tus Hmoob Suav. Thaum no tus Hmoob Suav paub hais tias, Ub, lawv kwv tij coob kawg, tus twg los tus txawj qeej li. Thaum no tus Hmoob Suav mas tshuab qeej heev tsis heev li, tshuab qeej nrig nphau, tshuab qeej dhia ub dhia no mas ua rau ib ncig ntawd mas ncho pa lug hov. Ua rau tus tub hluas Hmoob Suav lub tsho nrab qaum mas ntub hwm tag. Thaum no tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hle lub tsho ntev pov tseg kiag, hnav tib lub tsho npab luv, ua rau tej caj npab mas ntub hwm ci nplas xwb ntag. Huaj lawv rau leej kwv tij sib tw tshuab qeej nrog tus tub hluas Hmoob Suav no kwv yees li ib xuab moos, yeej tsis mus tsis los, yeej tsis muaj tus yeej tus swb li. Thaum no huaj thiaj hais rau lawv tsib leeg kwv tij hais tias, Ob tug tij laug thiab peb tug kwv, yog peb cia li sib tw nrog tus Hmoob Suav tshuab li no xwb ces txawm tshuab peb hnub peb hmo tom qab no los peb yeej tsis yeej tus Hmoob Suav hlo li. Nej tsib leeg rov qab nqa nej tsib rab qeej ko coj mus cia rau tom tsev. Nej rov qab tuaj ntawm no kuv mam li qhia nej. Huaj tsib leeg kwv tij ntawd thiaj li nqa tsib rab qeej ntawd coj los khuam nkaus rau tom tsev, rov qab los txog ntua tom tiaj. Huaj thiaj li muab huaj rab qeej ntawd coj los hle tsuag tsuag tau rau nti, muab tsib nti cev loo rau tsib tug kwv tij ntawd. Huaj tuav kiag ib nti, huaj lawv rau leej kwv tij, koj tshuab ib nti kuv tshuab ib nti, koj hais ib los kuv hais ib los li ntag. Cov neeg kwv tuag ces twb kwv tus tuag no coj mus faus tag twb rov qab los txog. Huaj lawv rau leej kwv tij tseem nrog tus Hmoob Suav no sib tw tshuab qeej qees li ntag. Tshuab tshuab hnub ntawd tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag, ob tug kev txwj neeg laus nrog rau tus tswv zos thiaj li los hais rau huaj lawv rau leej kwv tij, thiab hais rau tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj ntawd hais tias, Nej sawv daws tsum tau lawm, nej twb sib tw los tau ob hnub ob hmo no lawm. Nej los ntawm no wb yuav txiav txim rau nej. Thaum no lawv sawv daws thiaj tsum qeej tag nrho, lawv sawv daws thiaj los kiag rau ntawm tus tswv zos thiab ob tug kev txwj neeg laus no. Ob tug kev txwj neeg laus thiaj li hais rau tus tub hluas Fooj Vaj hais tias, Hais li no rau koj tus ua hluas, tsis yog tias koj nyob kev deb, koj yog Hmoob Suav peb yuav saib tsis taus koj. Tiam sis wb ob tug kev txwj neeg laus nrog rau tus tswv zos, peb peb leeg no yeej ua lub hnub tuaj ncaj nruab nrab ntug. Peb txiav txim hais tias tej zaum koj tus ua hluas yuav yog tus swb lawm, rau qhov hais tias huaj lawv rau leej kwv tij muaj peev xwm tshuab tau ib rab qeej xwb, koj hais ib los kuv hais ib los li ntawd. Yog li no peb thiaj txiav txim tau hais tias koj yuav tsum yog tus swb lawm tus hluas. Koj cia li mus nqa ib choj nyiaj tuaj rau tus tub huaj no na. Thaum ob tug kev txwj neeg laus nrog rau tus tswv zos hais li no rau tus tub Fooj Vaj ntawd, tus tub hluas Hmoob Suav nws thiaj li ceev nrooj los rau lub tsev puag tim uas nws so. Nws thiaj li tshawb tsuag tsuag tau ib choj nyiaj nqa ncaj qha tuaj txog, nws thiaj li muab cev loo rau tus tub huaj ntawd thiab nws hais npau taws qees hais tias, Wb txoj kev sib tw koj heev kawg li yog. Zaum no koj yeej kuv lawm tsis yog tsum tsis yog taag li no na. Koj npaj tau na, ib lub hlis tom qaab no kuv yuav rov qaab tuaj nrog koj sib tw na kwv tij. Thaum tus tub huaj Thoj nrog rau tub huaj tsib tug kwv tij tau los sib tw yeej tus tub Fooj Vaj no tag, cov niam txiv pej xeem sawv daws thiaj rov qab los nyias vaj nyias tsev tag lawm. Tus hluas Hmoob Suav Fooj Vaj rov qab los pw puag tim nws lub tsev so ib hmos kaj ntug ces nws cia li los mus tsev lawm. Huaj Thoj tsib tug kwv tij nrog rau tej phooj tej ywg tsis nco qab txob txhawj kev nyuaj siab dab tsi. Tiam sis Huaj Thoj ces nws tsuas xav hais tias, ua li cas tus tub hluas Hmoob Suav no tseem yuav rov qab tuaj nrog kuv sib tw ib lub hlis tom ntej no, yog li kuv yuav ua li cas tiag ne? Nyob nyob muaj ib hnub ua li cas cia li pom tus tub hluas Huaj Thoj no npaj npaj tau ib co khaub ncaws rau ib lub hnab tas. Nws ntim tau ib pob mov rau lub hnab xwb ces cov kwv cov tij tsuas xav hais tias tej zaum Huaj mus saib nyuj saib twm xwb. Ua li cas hnub ntawd tsaus ntuj los tsis pom tub Huaj los lawm. Nyob nyob tos tav twg los tsis pom Huaj los li. Hmo ntawd tsaus ntuj ib hmos kaj ntug los tsis pom tub Huaj los. Tub Huaj tsib tug kwv tij nrog rau tub Huaj niam thiab txiv thiaj li mus nrhiav nrhiav tub Huaj rau txhua txhua txoj kev los kuj tsis pom tub Huaj thiab. Huaj niam Huaj txiv thiab Huaj cov kwv tij nrhiav nrhiav Huaj los tsis pom Huaj lawm ces lawv thiaj li ua ib siab tsis nrhiav lawm. Lawv sawv daws nyob nyob twb yuav nto ib lub hlis ua li cas mas pom Huaj rov qab los txog rau hauv tsev, los tib tug plaub ntev ntev los. Huaj cov kwv tij nrog rau Huaj niam Huaj txiv lawv sawv daws thiaj hu thiab hais zom zaws hais tias, Huaj, yog koj ploj mus qhov twg lawm cas tav no koj mam tshwm ntawm ko? Huaj thiaj li teb rau Huaj niam Huaj txiv thiab Huaj cov kwv tij sawv daws hais tias, thaum tus Hmoob Suav nrog peb sib tw tag, tus Hmoob Suav tau hais rau kuv hais tias, ib lub hlis tom qab tus Hmoob Suav yuav rov qab tuaj nrog peb sib tw no. Yog li no kuv txhawj xeeb dhau kuv thiaj li mus nrhiav kev kawm txuj ci lawm xwb os cov kwv tij thiab niam thiab txiv. Huaj cov kwv tij sawv daws thiaj li hais rau Huaj hais tias, ua li koj mus kawm txuj ci koj kawm tau li cas thiab koj mus kawm rau qhov twg lawm? Huaj thiaj li hais rau sawv daws hais tias, twb yog kuv hnov lawv tham hais tias muaj ib tug yawg laus laus nyob puag tim sab Mees Koj Mees Nas tid. Tus yawg laus ntawd mas txawj txawj qeej no, kuv thiaj li mus kawm qeej puag tim tus yawg laus tid lawm xwb os. Thaum Huaj thiab Huaj niam Huaj txiv Huaj cov kwv tij sawv daws sib tham tag li no ces nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev lawm. Ua li cas tau tsib rau hnub tom qab tus Hmoob Suav ntawd rov qab caij ib tug txiv nees tuaj txog rau hauv lawv lub zos. Thaum no tus Hmoob Suav tuaj zaum no mas tus Hmoob Suav tsis thauj khoom tuaj muag li qub lawm. Tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj rov qab tuaj zaum no nws lub hom phiaj mas yog rov qab xav tuaj sib tw nrog tus tub hluas Huaj ntag. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj rov qab tuaj poob tuaj txog rau hauv lub zos Xyoob Iab no, tus tub Hmoob Suav thiaj li tso lus rau ib tug txiv tsev nyob rau lub tsev hauv, khiav khiav tuaj hais rau Huaj hais tias, Huaj, tus tub hluas Hmoob Suav thaum ntawd nrog koj sib tw tshuab qeej rov qab tuaj txog lawm. Nws hais rau kuv hais tias nyob rau tag kis kom koj rov qab nrog nws sib tw tshuab qeej dua no lauj. Huaj thiaj teb rau tus txiv tsev rov qab mus hais rau tus Hmoob Suav hais tias, ua li los mas kuv kuj npaj txhij lawm thiab, tag kis yuav sib tw los sib tw xwb tiag. Tus tub Huaj Thoj thiab tus tub hluas Hmoob Suav nkawd txoj kev sib tw zaum no, tus twg los tus lav khav ntxhias li xwb ntag. Zaum no ces tus tswv zos thiaj li hais rau sawv daws hais tias, nyob rau tag kis tus tub hluas Huaj Thoj yuav rov qab sib tw nrog tus tub hluas Hmoob Suav. Tus tub hluas Hmoob Suav rov qab tuaj txog lawm, niam txiv pej xeem sawv daws txhob mus liaj mus teb, npaj siab saib tub Huaj thiab tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj nkawd rov qab sib tw dua. Niam txiv pej xeem sawv daws, sawv daws hnov tus tswv zos hais li no tas, ua rau sawv daws mas zoo siab tshaj plaws li. Sawv daws tham thiab qhuas hais tias tag kis npaj siab saib seb tus tub hluas Fooj Vaj thiab tus tub hluas Huaj Thoj nkawd txoj kev sib tw tus twg yuav yog tus yeej. Zaum tas los no tub Huaj twb yeej lawm, tub Huaj twb nqa tau tus tub Fooj Vaj ntawd ib choj nyiaj. Nyob rau hauv peb lub zos Xyoob Iab los yog ib puag ncig ntawm peb lub zos Xyoob Iab no, tub Huaj yog ib tug txawj qeej thiab heev tshaj plaws li. Yeej tsis muaj leej twg kam twv nrog tub Huaj li lawm, tsuas yog tus tub hluas Hmoob Suav no ib leeg thiaj kam lav tuaj twv nrog tus tub Huaj no lawm xwb. Yog li mas peb yuav tsum txhob mus dab tsi, tag kis npaj siab saib seb tub Huaj thiab tub Fooj nkawd tus twg yuav yog tus yeej. Thaum sawv daws tham sawv daws qhuas nrov thoob zej thoob zos li no, thiaj ua rau nrov mus txog rau tus tsov Tsis Xya lub pob ntseg. Tus tsov Tsis Xya thiaj hnov hais tias nyob hauv lub zos Xyoob Iab no muaj ib tug tub hluas lub npe hu hais tias Huaj xeem Hmoob Thoj, yog ib tug tub hluas txawj qeej tshaj plaws. Nyob rau tag kis tus tub Huaj Thoj no tseem yuav sib tw nrog tus tub hluas Hmoob Suav lub npe hu tias Fooj xeem Hmoob Vaj no thiab. Cia tag kis tso kuv mam li mus saib soj ua li tus tub Huaj no puas txawj qeej npaum li lawv sawv daws qhuas sawv daws cav tiag. Nyob rau tag kis thaum pom kev lub sij hawm noj tshais tag, tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li mus pua tau diag ntaub liab loj loj rau puag nram tiaj, txhos tau plaub tug ncej ntoo, cab tau ob txoj hlua rau plaub tug ncej ntoo ntawd, thiab ho mus txhos tau ib tug ntoo luaj nkaus li plab hlaub, txij nkaus li caj dab. Lub sij hawm ntawd ces niam txiv pej xeem sawv daws tus twg los tuaj txhij tuaj txhua tag rau ntawd tiaj lawm. Lub sij hawm no tus tub Huaj los kuj tuaj txog rau ntawd lawm thiab. Lub sij hawm no tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li hais rau tus tub Huaj ntawd hais tias, Kwj Tiav, wb txoj kev sib tw hnub no, kuv ua li cas koj tsum ua li ntawd, kuv tshuab qeej li cas koj yuav tau tshuab li ntawd. Yog kuv tshuab li cas koj tsis tshuab li ntawd txhais tau hais tias koj yog tus xwb kuv, koj tsis yog tus yeej li. Yog hais tias koj xwb kuv, kuv yuav nqa koj tsab qeej thiab kuv yuav nqa koj tsib tug kwv tij ntawd rov qeej mus kom tag rau teb chaws Paj Tag Lag os. Tub Huaj thiaj li hais rau tus tub hluas Hmoob Suav ntawd hais tias, Ua li ntawd los tau tij laug, es yog hais tias koj swb kuv ne koj yuav ua li cas rau kuv thiab? Tus tub hluas Fooj Vaj thiaj teb rau tus tub Huaj hais tias, Yog kuv xwb koj, kuv tshuab qeej tsis yeej koj ces kuv muab kuv tsab qeej rau koj thiab kuv muab kuv tus txiv nees rau koj, kuv mus taw mus tsev lawm xwb tiag kwj tis. Ob tug tub hluas no thiaj li hu tau ob tug kev txiv neej laus thiab tus tswv zos los nyob rau qhov ntawd. Mloog nkawd sib tham tus twg los kom nco ntsoov ua raws li nyias cov lus cog tseg. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li sib tuav tes tag. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li tib rov quav nris txawb ntua rau puag saum txoj hlua, ib plhaw ib tshuab qeej ib plhaw ib tshuab qeej taug txoj hlua ntawd mus rau puag tim tus ntoo uas nws khi nyob puag tid. Tub Huaj ntsia ntsia tas, Tub Huaj thiaj li tib plhaw txawb ntua rau saum txoj hlua uas yog txoj hlua sab nrad. Tub Huaj thiaj li tib plhaw tib tshuab tib plhaw tib tshuab lawv qab thiab ntag. Nkawd ob leeg sib tw tshuab qeej taug ib lwm rau tid ib lwm rau tid tag, tus Hmoob Suav thiaj tib rov quav nris rov qab poob rau paum no rau hauv av. Tus tub hluas Hmoob Suav no mas nws tshuab qeej ntxeev tiaj khwb rwg tshuab qeej nrig nphau, ntog thoob plaws rau daim ntaub uas nws pua ntawd. Tub Huaj thiaj li tib plhaw poob los paum no rau hauv av thiab, thiaj li los nrog tus Hmoob Suav ntawd tshuab qeej ntog rau hauv av. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li tib plhaw rau puag saum tus ntoo uas luaj nkaus li plab hlaub txij nkaus li caj dab uas nws txhom ua ntej ntawd. Tus Hmoob Suav mus tawg qeej nyob rau puag saum tus ntsis ntoo uas tus Hmoob Suav txhom ntawd mas kiv ncig lees npaum li lub tuj lub uas koj muab tso rau hauv av xwb. Koj tsis ua zoo saib mas koj yeej tsis pom hlo li. Lub tshuab qeej nrov mas yeej tsis tsheej tshuab qeej li lawm. Lub sij hawm ntawd ces Tub Huaj thiaj li muab kiag tau ib thoob dej los txog. Tub Huaj thiaj li tib plhaw rau saum thoob dej taug qeej ncig lub thoob dej ntawd kiv ncig lees npaum li tus Hmoob Suav ntawd thiab, ua rau thoob dej mas yeej tsis ntas yeej tsis nchuav hlo li ntag. Thaum no tus tub hluas Hmoob Suav pom tau tias Tub Huaj yeej ua tau ib yam li nws lawm thiab. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj tib plhaw saum tus ntsis ntoo los txog rau hauv av, tshawb tsuag tsuag nyob rau nws lub hnab ua li cas muaj ib lub tuj lub kauv ib txoj hlua nyob rau hauv thiab. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li muab lub tuj lub ntawd tso kiv tus yees nyob rau hauv av. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li tib plhaw rau saum lub tuj lub, tawg qeej nrog lub tuj lub sawv daws saib mas lub tuj lub thiab tus tub hluas Hmoob Suav ntawd kiv ceev ib yam nkaus li ntag. Thaum no thiaj ua rau Tub Huaj xav hais tias, tam tseeb tsis yog tias tus Hmoob Suav no thiaj li heev thiaj li ua tau xwb, kuv sim ua ib yam txuj ci txawv txawv rau nws saib soj. Tub Huaj thiaj li hais kiag rau tus tswv zos hais tias, tswv zos, koj sim mus nqa rab riam tuaj soj. Thaum no tus tswv zos thiaj khiav khiav los mus nqa rab riam ntsia hauv tuaj txog. Tub Huaj thiaj li muab rab riam ntawd ob peb khawb tag muab txhom kiag rau hauv av. Tub Huaj thiaj li tib plhaw rau saum lub ntsis riam taug qeej mas kiv npaum nkaus li lub tuj lub thiab. Lub sij hawm no ces tus tub hluas Huaj thiab tus tub Hmoob Suav nkawd sib tw tawg qeej ces ceev li ceev, ceev npaum nkaus li ob lub tuj lub sib tw kiv rau puag saud xwb ntag. Thaum tus tub hluas Hmoob Suav thiab tus tub Huaj nkawd sib tw tawg qeej li no, ua rau tus tsov tswv xya nyob puag tim hav zoov tid ntsia ntsia. Tus tsov tswv xya thiaj xav hais tias, ua li cas tus tub Huaj no yuav txawj tawg qeej tag npaum, muaj peev xwm pais tawg qeej puag saum lub ntsis riam na has. Kuv sim mus coj tus tub Huaj coj mus ua kuv ib tug tub tes tub taw soj. Twb hais tias tus tub Huaj no zaum tas los no sib tw nrog tus tub Hmoob Suav, nws kuj yog tus yeej lawm thiab no. Ua cas zaum no nws yuav heev ua luaj thiab? Yog li no tus tsov tswv xya thiaj li los kiag rau hauv zos. Tus tsov tswv xya yeej tsis pub ib tug neeg twg pom tsov tswv xya hlo li. Tus tsov tswv xya thiaj nqa tau ib tug pas los tib npawg rau rab riam ntawd, ua rau rab riam ntawd plam kiag, tus tub hluas Huaj ntawd poob nthav puag saum lub ntsis riam los txog. Lub ntsis hauv riam ntawd thiaj li chob kiag rau tus tub Huaj ntawd lub plab ua rau nws tawm tag sab nraum no. Ib pliag zoj xwb ces tus tub hluas Huaj ntawd thiaj li tuag lawm. Thaum no mas ua rau Fooj Vaj zoo siab tshaj plaws. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj luag nrov nrov thiab thiaj li hais tias, kuv tseem hais tias yog tias tsis txawj txuj tiag txhob los nrog kuv sib tw. Peb cov Hmoob Suav Paj Tag Laj no yog ib tug txawj txuj tshaj plaws, saib cov neeg tsis txawj txuj ces zoo li no xwb tiag. Thaum tus tub Hmoob Suav thiab tub Huaj tau los sib tw, rab riam poob los chob tub Huaj tuag li no, ob tug kev txwj neeg laus thiab tus tswv zos thiaj li hais tias, nkawd ob txoj kev sib tw zaum no, tus tub Huaj poob los chob tus tub Huaj tuag lawm. Txhais tau hais tias tus tub Huaj yog tus swb. Txoj kev yeej zaum no yog tus tub Fooj Vaj uas yog tus tub Hmoob Suav Paj Tag Laj yog tus yeej. Tus tub hluas Hmoob Suav Fooj Vaj thiaj li nqa kiag tus tub Huaj rab qeej thiab hais kiag rau Huaj tsib tug kwv tij hais tias, nej cia li mus nqa kom tau nej tsib rab qeej tuaj rau kuv. Li Huaj wb cov lus cog tseg, kuv yuav nqa nej tsib rab qeej no rov qab mus rau Suav teb. Huaj tsib tug kwv tij thiaj li tau mus nqa tsib rab qeej tuaj cev loo rau tus tub Hmoob Suav ntawd. Tus tub hluas Hmoob Suav thiaj li txais nkaus Huaj tsib tug kwv tij ntawd tsib rab qeej, nrog rau Huaj rab thiab ces rau rab qeej, muab rau rab qeej no nog tsuag tsuag rau saum Nees Loos nrab qaum tag. Ua ntej thaum tus tub hluas Hmoob Suav no nws yuav mus tsev, ces nws txawm hais rau Huaj tsib tug kwv tij ntawd hais tias, hais li no rau nej tsib tug kwv tij, suav txij hnub no mus lawm tom ntej kuv sau nej cov qeej tag nrho mus lawm. Nej cov Hmoob Thoj ntawd ko, suav txij hnub no mus tom ntej yuav tsis muaj leej twg txawj qeej npaum li Huaj lawm lauj. Tus Hmoob Suav hais li no rau tsib tug kwv tij ntawd tag xwb ces tus Hmoob Suav cia li sam plhaw rau saum Nees Loos nrab qaum, nplawm nees khiav sa las los mus rau Suav teb los mus tsev lawm. Thaum Huaj tau tuag li no, ua rau Huaj niam Huaj txiv thiab Huaj tsib tug kwv tij mas quaj tshaj plaws li. Cov neeg nyob rau nruab zej nruab zog los khuv xim Huaj tshaj plaws, kuj nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij quaj tshaj plaws li thiab. Huaj cov kwv tij thiaj coj Huaj lub cev coj los pam ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmos. Nyob rau hnub thib peb uas yog hnub yuav sam sab ntawd, lawv thiaj li mus thov ib tug muam phauj tuaj tsawm uas yog Huaj tus muam hlob hlob kiag. Tuaj txog ces Huaj tus muam txawm tsawm hais tias, suav txij hnub no mus lawm tom ntej tsis pub kom cov Hmoob Thoj no ib tug twg yuav txawj qeej npaum li Huaj li lawm ntag. Txawj qeej es yog txawj li Huaj txawj los khav theeb khav txuj kav ci xwb ces tsis tas txawj qeej los tau. Yog hais tias tus twg nyiam qeej tiag tiag, tus twg xav paub tiag tiag, tus twg mus kawm ces tus twg txawj lawm xwb. Yuav tsis muaj ib tug twg yuav txawj npaum li Huaj lawm. Yog li no suav txij nkaus li thaum tus muam phauj thiab tus Hmoob Suav ntawd tsaws los li no, thiaj li ua rau cov Hmoob Thoj nyob ib puag ncig ntawm lub zos Xyoob Iab los yog hauv lub zos Xyoob Iab kiag, cov Hmoob Thoj txawj qeej yog tsawg tsawg lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus tsov tswv xyam no los coj tau tus tub huaj mus, ua rau tus tsov tswv xyam mas zoo siab tshaj plaws li. Tus tsov tswv xyam no mas ua li cas nws pheej yuav los tos tus txawj txuj txawj ci xwb. Kuv mam qhia rau nej paub hais tias tus tsov tswv xyam no nws yog tug neeg txawj raj txawj kwv txhiaj txawj ncas, txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob. Yog li no tus tsov tswv xyam thiaj li los xaiv cov txawj ib yam nkaus li tsov tswv xyam coj mus ua tub rog. Tus twg yog hais tias muaj suab nrov npe, txawj qeej los tuag, txawj kwv txhiaj los tuag, txawj ntaus ncas los tuag, txawj tshuab raj los tuag, ua rau tib neeg tuag tuag, cov neeg muaj suab nrov npe, tus twg zoo nkauj zoo nraug los tuag. Tos peb txheej hluas nim no ho tsis txawj raj tsis txawj le kwv txhiaj lawm los, twb vim yog cov laus pheej hais tias, cov me nyuam, leej twg txawj raj los tuag rau raj, leej twg txawj qeej los tuag rau qeej, leej twg paub dab tsi yuav tuag dab tsi los. Koj txawj raj le kwv txhiaj lus xaiv lus taus ces ua rau tus tsov tswv xyam no hnov nws nyiam, nws los tos los coj mus li ntag ces yuav tau tuag mus li lawm. Cov laus tej pog tej yawg tej niam tej txiv pheej hem pheej hais li ntawd ces peb thiaj ntshai, peb thiaj tsis xyaum, peb thiaj tsis txawj. Yog hais tias cov laus txhob hais thiab txhob hem hem li ntawd mas ntshe tam sim no peb twb txawj hais kwv txhiaj ib yam nkaus li Nyiaj Tswb Thoj. Nyiaj Tswb Thoj txawj txawj hais kwv txhiaj, Nyiaj Tswb Thoj cia li tuag lawm. Ntshe twb vim yog tus tsov tswv xyam los tos thiab los xyov yog ua li cas tsis paub li lauj. Tso dag mas hais li ntawd tiam sis qhov peb tsis txawj kev cai Hmoob no ces twb vim yog hais tias peb tub nkeeg nkaus xwb na. Kuv zaj dab neeg tsov tswv xyam los coj neeg mus ua tub rog los tos cov neeg muaj suab nrov npe nyob rau phaj 12 ces kuv tsuas muab tham cheem los tso li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau phaj 13 tom ntej no. Ua tsaug rau cov niam cov txiv uas nej mloog mloog kuv los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus no. Thov nej ho pab nyem taub teg, kov like kov share kov tiv tam rau kuv thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau phaj tshiab. Ua tsaug ntau.